Hola chicos, ahorita estamos un nuevo video, pero otro día más de Avatar World, pero vi que hasta ahorita estamos en el bosque porque nos estrellamos y tuvimos un accidente y nosotros tenemos unas pequeñas heridas. Es cierto, pero me salió un poco de sangre. Hola chicos, ¿quieren unirme a hacer yoga? No ocupamos hacer yoga, solo hacemos algo. No es que nos quedamos aquí. Está bien. Yo también voy. Espérenme. Wow, voy a tocar a esta serpiente. No te toques, porque te podría morder y te envenenará. Bueno, te envenenará. Bueno, vamos a talar. Tas. Bien, ya se taló. Voy a pedir una comida. Esta parte continuará.